Yuh seh now. Mi hear seh yuh have somebody name Gravy. Who name so? Wait for it. Watch till the end. Jesus Christ. Who is Gravy? Who name Gravy? Daniel, who name Gravy? Daniel! Yes, baby. Who name Gravy? What yuh mean? Man, a check, a check, a check. What yuh mean yuh a check? Answer mi now. Who name Gravy? Man, a check, man, wait, wait. Listen to mi, mi nah wait, yuh know. Mi a go jump left yuh pon di live. Who name Gravy? My girlfriend. Your girlfriend? Jesus Christ, mi have to go yah now, chat. Mi have to leave Daniel today. Mi have to go. Mi cyaan stay yah so. Mi have to leave. Yuh nah clown mi a bloodclaat. A bwoy cyaan clown mi, mi a hot gyal. Yuh cyaan clown mi, mi a hot gyal. Oi, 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 oi. Yuh cyaan clown mi, mi a hot gyal. Oi. Oh. Baby, come on, man. Mi seh mi a hot gyal, yuh cyaan clown mi. Mi a hot gyal. Who yuh? Which bwoy cyaan clown mi? Mi left dat wealthy and lonely. Don't fuck with mi, Daniel. Mi a hot gyal. Give me, but. Alright, let me hear you. Mi a go hurry up and play mi match so mi can go on. Listen, I don't want nothing to do with you. Give me bun. Give me bun. Mi seh mi nuh want nothing fi do with you. Mi done with you. What's that, man? What's that, man? Mi seh mi done. Mi gone bout mi business. Mi a look one next man. Bye. Yeah, yes, man. Big fool here. Yo, yes, what's that, man? Give me bun. Seh mi done with you. What's that, man? Mi done with you today. Give me bun. I hear that. I hear that. Give me bun. Who give yuh bun? Give me, man. I'm giving you. I'm here, man. I'm here, man. Come on, man. Gravy give yuh bun? Yes. No, yuh tell mi seh yuh girlfriend. Mi done with you. Yes, I'm here, you, yes, man. Give me, listen now. Mi a go look one. Mi a go look one. Mi a go look one. Give me a man. I'm here. Bye bye, Daniel. Come on. Bye bye. Give me a man. Give me a man. Gravy don't have a man. Yuh too lie. Yuh just tell mi seh yuh girlfriend. That's true, man. Yuh just tell mi seh yuh girlfriend. Yeah, yeah, but true. Yuh got man, yuh got phone. Say, "Ah, baby, come here, come here." Mi done with you. Bye bye, Daniel. Mi done. What? Yeah, go good, man. I see you. A thief. Bumboclaat. What's up, though? So I cock everywhere. Bloodclaat. Thief, come on, yeah, man. I see you. Man, I must just a girl, yeah. Mi alright.